Happy Tia. Happy Tia. Eating bihon. Paningkamot kay kuan. Paningkamot og kaon. Kay way mama. Paningkamot og kaon. Alo ay basta kong bata oy. Ginoo ko. Kaluoy bana oy. Ay. Oh, sus. Unsa man naitike sa ibabaw? Ha, alam na des chan. Daghan na kay mong rice chan. Alam na des. Ayaw na ko dyan. Inako ni mo maliba chan. Daghan na kay mong kanono. Kay wala namang kay sudan. No. Muna? Mura na lang nagkumagko. Koko? Guwapa ni Inday ay. Ayan. Yummy. Yummy, nak. Yummy. Yummy, Etia. Wow. Sus, tagduwa mo jud kakamot, oy. Wala jud og kanang kuan ba? Kanang mukaunay jud nga kanang legit gid kaayo. Sas. Saon na lang na. Paningot gid kumaon. Ano siya? Sagsimod.